Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Molweni kakhona. Yazi asizothula guys. Asizothula tu. Asizothula and be bullied because we chose to marry Nigerians, or should I say we chose to marry foreigners. Asizothula. Asizothula tu, and you guys will not bully us for choices zethu. Asizovangani. If now you have a problem with Nigerians, or if you have a problem with foreigners, sort out your problems. Sort out your problems. Asizothula, asizugezelwa nini thina. Phofu mna kho mna uzawungena apha azondigezela because of choice ngobomi bam. Ubomi bam obu. Ubomi obu bobam. So who I choose to marry has nothing to do with anyone. Even if tomorrow I choose to uba ndingalala nenyoka, I don't see why it should bother you. Andiboni uhlutshwa yintoni? Uhlutshwa yintoni? And ke ngokwena at least kowena mhlambi ke akho nehule phaa kokwenu. Akho hule mos phaa kokwenu. Akho marhosha phaa kokwenu. So I don't understand why uzawuhlupheka ngomarhosha bakweminye imisi. Because ifamily yam na ayihluphekanga ngorhosha oku kwam. Iyakuthanda. Ifamily yam ithanda ukufa okurhosha kwam. Ithi mandiqhubeke ndibe ngulo marhosha ndinguye. Because ke bayabona biyandonwabisa. So andi-understand ke kuwena uzawusuka ngapha uzondixelela ububhanxa. And andi-understand nale nto xa umntu engatshatanga ne-South African man, etshate ne-foreigner engeyo-white, ezawuba ngoku ungumarhosha, ulambile, or I don't understand i-mentality yenu. Andiyi-understand i-mentality yenu, serious. But if umntu utshate ne-white phaa, hayi ke mntasekhaya abelungu nibathanda ukufa. Yabona abelungu nirhuqa apha ezinyaweni zabo. Hayi asizugezelwa nini apha bethuna. Asizugezelwa nini. And mna ndinguphumeza, I'm proud. I'm a proud Igbo wife. A proud Nigerian wife. Thetha ngam. A proud Jelofina. A proud Kwere wife. Sho mna. So coming here uzobhalwa ububhanxa, oh mntasi. Ayizundenza nix loo nto leyo. And asizovangani. Siza konwaba nathi njengani aba nisonwaba. UTikTok lo ayingowenu, ngowomntu wonke. And ke ngoku xa uqonda into yobana into wena awuhambisani nayo, awuvisisani nayo, uyayidlula. Zininzi iividiyozi endizibonayo mna apha mqondo asana le. Ndiyayidlula. Azobe ndibhala ububhanxa. Hayi anizosiphatha bethunani, anizosibhulisha. Hayi anizosibhulisha tu. Anizosibhulisha. My life, my choices. Asovangana mba. Molweni bethunani. Yho kwakusasa. Bhuti. Kudala torho, kudala. Kudala ukhayile attention yam. Kudala umane ubhala ii-comments ezi-negative apha ndingakuhoyi. And you know why bendingakuhoyi all this while is because I respect, yabona indoda yomXhosa. I respect umntu ongubhuti womXhosa. I respect indoda yomXhosa. In as much as bandazichuzela ikwerekwere eli lam, but ndiyabahlonipha mna abantu abangobhuti bamaXhosa because ndizalwa ngutatam ongumXhosa. Ndinobrother abangamaXhosa. So andiziboni ke ngoku ndisiza apha
kuloo TikTok ndizodisrespecta oobhuti bethu or oodada bethu because now I'm married to a Nigerian man. But uyaqhubeka bhuti ubhale izinto zakho zisile, ndizawuthi zisile ke ngoku imbeko yam shem iphelile, ndizawuthi zisile into ubhale apha. Sentsho wena ungumntu oyindoda omdala xa uzobhala le nto irayithi kuwe, irayithi kuwe loo nto shem. Yazi uba in as much as ke phaya ekhaya benelishwa ngenxa yento yoba nditshate ikwerekwere, unelishwa kaloku sisutshate na ubutshate, because andiqondi uba umntu omdala ongubhuti otshatileyo nabantwana angahamba ekhomenta kooTikTok ububhanxa. Unelishwa usisi okutshatileyo, unelishwa sikuhamba uhamba uyotshata inkazana ezahamba ibhizi ithukana nabantu ababhinqileyo on social media. Iwesiba ungumntu womthetho nafor ezinto uzenzayo, iwesiba ungumntu womthetho nafor ezinto uzenzayo. Ndicela uqokelele isidima sakho ke bhuti uphume kum, ndicela uqokelele isidima sakho uphume kum. Eyoba ndenzani ngomzimba wam has nothing to do with you. Eyoba ekhaya bafila njani okwenzeka nto, it has nothing to do with you. So ndicela uqokelele isidima sakho ke bhuti, ndicela uqokelele isidima sakho, because ndizawuqala ukudisrespecta ubhuti womXhosa apha kuloo TikTok ngawe, because kudala ndiyakubukela uyamana usisi uzobhala apha. Qha okokuqala qomba hayi wethu mandikuyeke mhlawumbi andiyazi uphazamile, but ngoku ndiyakubona uba asana iba yihabhithi le nto yakho. Ndicela ke mntase uqokelele isidima sakho bhuti, mntu womthetho, ndicela uqokelele isidima sakho uphume kum. Impundu zam ezi, impundu ezi zezam. Usuwandile nalo mkhuba lo wokuthi osisi bethu laba bayithole benobudlelwane nobhuti bangaphandle, abanye babo bagcina sebeshadile. Abanye bahambela kahle ku-right, kodwa labo kungabahambelanga kahle-ke sebezosikhalela-ke manje lapha ku-social media, bezothi uhambe ney'ngane. Hayi bo, umuntu uphindele kubo. Omunye nje ade ekhuluma lapha ethi indoda isafuna ukumnika idivosi, mayi babo, usacrifice ngengane yabe yayina 2 months, manje useyamthreatenisha, usefuna nayo lena ukuthi ahambe naye abanayo. Cha, niyahlupha ngoba uma kusahamba kahle anizwa. Instead nithuka obhuti bethu la nizosho khona ukuthi thina esishade nabantu abase-South Africa wara amadoda ase-South Africa askinja wanikani nemali. Umuntu uma esephindele kube sizokukhala kithi-ke futhi manje. Ucanga ukuthi umuntu onesibindi sokushiya umndeni wakhe wonke eze la angeke akushiye wena. Ngabe uphetheni wena? Uma iseyitholile nje into ayifunayo omunye uphindele emuva futhi ungezi la uzosikhalela, ngoba ngalesi sikhathi nitshelo anizwa la emakhandeni, nivele nisitshele ngakho ukuthi bazasebenza benze imali wara. Hambani niyokhala le kude, umlande la umlanda khona, ngabe ku-Lagos ngabe ukuphi, ulanda umuntu wakho ungazosikhalela la ngoba nizwa, hayi anizwa. I personally don't see any need for women to be going back and forth, fighting and, calling each other names just because we are dating people from outside South Africa. I don't think it's really necessary. I don't think so. I feel like everyone should go where they are loved, where they feel loved, and that's just it. We really don't have to compare ourselves or to even compare the men to say a South African man this and this and Nigerian men this and this, because now I feel like it's really getting out of hands. Women are fighting on social media. Some are saying a foreign men are bad, and some are saying nope, we are okay, we are happy. And for me, I feel like it's good. It's best if we just drop everything and then everyone just date whoever they want. Everyone get married to whoever they want to get married to.